IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Itilasod ti nga pulag at pito atawan na saan na pulos sa narikna ni Mr. Marcel Nortatez sa presidente ti Mannalon na binaybay-an ti lokal na gobyerno iti syudad ti Batak dagiti Mannalon. Kunana, uray adda iti energy ken oil crisis ket agtultuloy latta iti maipapaay at tulong kadakuada. May nay iti raytoy dakkel ayaman ni Nortatez iti na isayangkat a farmers festival iti syudad gapot adda manen ti mainayo na pagnamayan dagiti Mannalon iti lugar. Dakkel manen nga banag iti deti pa farmers festival ta adu manen iti maited nga tulong kanyami nga taltalon. And nang rona kadigit lalo tatta adda manen iti ni Apo Mayor gono deti administrasyon tatta nga pagnam-ayam niya taltalong kas kadigit machinery. So makuna tayo sir nga saan na tayo nga baybay-an iti lokal na gobyerno kada ti nga Mannalon sir? Haan man ta tuloy-tuloy mo deti digiding karya idi rugrugi na pelang pinangi kuada kada farmers festival dita kan pelang din ito. Tuloy-tuloy mo. Damot sa nga pulo ket pito nga tawonan mo. Nga tultulungan na kam latta ti gobyerno. Ore pa adda ti digiti energy crisis nga mapaspasaram ni tatam madida kam latta baybay-an. Kasi adala tamo dagiti subsidy ni papaida kada kami nga taltal. Bigyan ni Mannalon sa nakadili ka kulaan na kasapulan mo. No kadagiti ma'am na di number 1 kasapulan kadagiti ma'am di crudo. Ken dagiti kay bin imam nga bukal. Kabayatan na inayon na nga iti agdama nga kangrunaan nga kasapulan ti Mannalon na ket ti krudo ken dagiti bukbukal a maimulanggam kunana nga ipapaay daytoyan iti City Government of Batak. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.